Доруобуйатынан хааччахтаах киһи уопсастыбаҕа олоҕо төһө хааччахтааҕый? Быраапка, көмүскэлигэр, уопсастыбаҕа киириигэ туох үлэ барарый? Доруобуйатыгар хааччахтаах киһи мэһэйэ суох үлэни булар дуо? Инклюзивнай эйгэҕэ сайдыы билигин хайдаҕый? Бу уонна да атын тоҕоостоох ыйытыктарга бүгүн аһаҕастык биэриибитигэр хоруйдуубут. Ыалдьытым Саха Республикатын доруобуйаларынан хааччахтаах дьон уопсастыбаларын бэрэссэдээтэлэ Ирина Васильевна Лебедева. Ирина Васильевна үтүө Дороба. Бу түмсүүнү уопсастыбаны салайбыккыт төһөр буолла уонна ити кэрчик кэм иһигэр туох уларыйыы таҕыста? Мин бу инбэлииттэр уопсастыбаларыгар бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитим бэлиэр ахсыс сылыгар барда. Тыһыынча тоҕус 2017 сыл алтынньытыттан үлэлии сылдьабын. Онтон биһиги бу кэмҥэ сүрдээх улахан үлэни ыыттыбыт диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр бу ситэриилээх былаас былааһы кытта сибээһи олохтооһун, ведомстволар, министерстволар икки ардыларыгар эмиэ биһиги үлэбит эмиэ киирэн, онно как били нууччалыы эттэххэ связующее звено буоллахпыт дии. Биһиги доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннор баҕаларын, кинилэр күөмчүлэммит эбит буоллахтарына ону туруорсабыт, суукка көмүскүүбүт, үлэнэн хааччыллыы, үөрэххэ киирии, дьиэнэн хааччыллыы өттүтүгэр эмиэ үлэ бөҕөтө барар. Онтон бу үлэҕэ тэнэн киирбитин иһин ырааттаҕа дии, онон доруобуйатыгар хааччахтаах киһи кыһалҕатын барытын билэр буоллаҕын дии. Оннук. Республикабытыгар сүрүн бу маннык доруобуйатынан хааччахтаах киһи туох кыһалҕаны көрсөрүй? Ити сүрдээх сытыы боппуруоһу биэрдин биһиэхэ. Бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьон биһиги республикабытыгар 58 тыһыынчаттан тахса киһи баар. 58 тыһыынча киһи бу олоҕугар туох мэһэйи үөскэтэрий, туох кыһалҕаны көрсөрүй диэн оттон биһиги күннээҕи үлэбит буоллаҕа дии. Онон бу дьон вопростара ити вопростарыгар биһиэхэ сүрдээн элбэхтик кэлэллэр. Күн аайы биһиги уончалыы киһини омуннаан эттэххэ оттон уонтан тахса киһини приемнуубут. Бэйэбит туох юристаахпыт. Ол юриспыт ити вопростарга эмиэ үрдээн күстээхтик үлэлии сылдьар. Онтон биһиги үлэбит чэрчитинэн судаарыстыбаннай кэмитиэти кытта үлэлиибит занятость бэйэбит министиэристибэбит уонна ити үөрэх кыһаларын кытта эмиэ бииргэ тэҥҥэ үлэлэһээччибит. Онтон спорт уонна ити адаптивнай спорт өттүтүгэр дьоннорбутугар үрдээх үчүгэй оттон киин тэриллэн үлэлии сылдьар былырыын 10 сылын туолбута. Мин быйыл оттон бу инбэлииттэр уопсастыбаларыгар үлэлээбитим бэлиэр 15 сыла туолар. Муус устарга Үөһээ Бүлүү инбэлииттэрин уопсастыбатыгар председателин талылламмын онтон дьэ саҕаламмыта. Онтон үлэбитигэр буоллаҕына ыарахаттары көрсөрбүттэн дьоммут оттон дьиэнэн хааччыллыылара сүрдээх отой эмиэ сытыытык турар боппуруос. Дьон 2005 сыл сыл бастакы күнүгэр дылы регистрацияламмыт бу дьиэҕэ наадыйабын диэн регистрацияламмыт дьоннорбут уочарата ото бытаан баҕатык да буоллар барар. Ол эрэн буоллаҕына дьоммут оттон күнтэн күн киһи били олоҕо олоҕугар оттон эмиэ ыарахан түгэннэр бааллар буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына ити үлэн дьиэнэн хааччыллыы сүрдээх сытыытык турар. Москваҕа бу аҕыйах хонуктааҕыта баран кэлбитим. Ити боппуруоһа эмиэ оттон регионнар бары туруорсаллар эбит. Онон биһиги председателбит Михаил Борисович Терентьев Госдума депутата буоларын быһыытынан ити боппуруоһа эмиэ туруоруоҕум диэн эмиэ тылын эппитэ. Ити хайысханы салгаан ыйытыахпын баҕарабын бу сокуон өттүнэн доруобуйатыгар хааччахтаах киһи төһө көмүскэллээҕий? Бу нуорма, быраап докумуоннарыгар туох уларыйыылар киириэхтэрин нааданый? Биһиги оттон ити үлэнэн хааччыллыы, үөрэххэ киирии, үлэнэн хааччыллыыга холобура квотанан үлэҕэ Тэрилтэлэр оннук ылаллар. 366 биһиги Россия бырабыыталыстыбатын уурааҕа тахсыбыта. Итинэн сибээстээн биһиги дьоннорбут сүрдээн куотанан үлэҕэ киирэн эрэллэр сөп. Холобура, күн бүгүн общественнай билим бэлиттэ тэрилтэлэригэр былырыын 103 киһини ылбыппыт. Билигин ити ахсааммыт элбии турар. Онон ити отун судаарыстыба уонна биһиги республикабыт итиннэ эмиэ күстээхтик үлэлэһэр уонна сокуон өттүнэн биһиги дьоннорбутугар үрдээх көмө тирэх буолар диэхпин баҕарабын. Онтон ыарахаттары көрсөр эбит диир буоллахха, оттон ити дьоммут эмиэ дьиэ-уот боппуруоһа. Дьиэ-уот боппуруоһугар ити парковка боппуруоһа, ити элбэх квартиралаах дьиэлэргэ биһи дьоннорбут холобура кэлээскэлээх киһи кыайан тахсыбат түгэнигэр игин итиннэ переоборудование пандус туохтааһына туруорааһына игин эмиэ ити хокуонунан холобура дьигинэн көҥүллэнэр буоллаа дии. Ону холобура олохтоохтор эмиэ итиннэ мунньахтаан бу киһини киһиэхэ утары баран холобура сөбүлэҥнэрин биэрэн эмиэ переоборудование барыан сөптөөх. Онтон билиҥҥи бу билиҥҥи туругунан холобура биһиги дьоннорбут итиннэ наһаа элбэх оттон туох үҥсүү игин киллэрбэттэр. Биһиги эксперттарбыт бииргэ үлэлэһэллэр уонна оттон туох тэрилтэлэри игин кытта биһиги сибээстээхтик үлэлиир буоламмыт итинник вопрос наһаа ытыытык турбат дии саныыбын сөп. Онтон атын регионнарга ити вопрос ити 469 постановление холобура олоххо киирэригэр үрдээх улахан туох мэһэйдэри көрсөллөр эбит. Дьоннор сөбүлэспэттэр эбит, сууттаһаллар эбит, үҥсүһэллэр эбит. Онтон биһиги Сахабыт сиригэр оттон биһиги бэйэбит сахалар буоларбыт быһыытынан онтон эмиэ чуумпутук үчүгэйдик оттон быһаарсабыт. Чахчы ити үлэнэн хааччыллыы боппуруоһа эмиэ биир бу олоххо-дьаһахха саамай сытыы боппуруос буоллаҕа дии. Төһө билигин үлэ булар буоллуларый? Урукку кэмҥэ холобура бу маннык курдук хайдах эрэ уопсастыбаҕа өйдөбүл баар этэ дии. Кини ыалдьар, баар этэ. Ыалдьар киһини тоҕо мин үлэҕэ ылыахтаахпыный диэн. Онтон билигин ити уларыйыы киириэҕин кэнниттэн хас эрэ хастан эрэ бу хаска диэри үлэһиттээх тэрилтэ хас эрэ бырыһыана хайаан даҕаны холоро доруобуйатынан хачаах киһи буолуохтаах диэн оннук ирдэбил баар. Ити төһө олоххо киирэн турарый тэрилтэлэргэ бу төһө көхтөөхтүк ылалларый? Ага. Ити үчүгэй баҕай вопрос. Биһиги ааспыт нэдиэлэҕэ бу дьарыктаах буолуу судаарыстыбаннай кэмитиэтигэр үчүгэй баҕайы рабочай көрсүһүү буолбута. Итиннэ деловая Якутия диэн үрдээх улахан били тэрилтэ общественнай тэрилтэ салайааччыта Ирина Владимировна Катенко биһигини кытта кэлэн кэпсэтэн үс өрүттээх дуогабар түһэрсээри сылдьабыт. Итиннэ буоллаҕына холобура урбаанньыттар бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьону ыларга диэн бэйэлэрин этиилэрин киллэрбиттэр. Уонна буоллаҕына холобура бу киһи доруобуйатынан хааччахтаах киһи эчийиини ылан баран бэйэтин били идэтин уларытыан баҕарар буоллаҕына бу площадка биэрэбит диэн. Онно бэйэбит үөрэтиэхпитин сөп диэн босхо. Онон буоллаҕына холобура биһиги бу общественнай тэрилтэлэр ити үс өрүттээх дуогабарга илии баттаһыахтаахпыт. Ити эмиэ сүрдээх улахан ситиһии дии саныыбын мин. Холобура биһиги дьоннорбут маҕаһыыҥҥа кассирынан холобура тылынан били кулгааҕынан туохтаах эчэйиилээх киһи биитэр буолла кыайан саҥарбат киһи туохха кассаҕа олоруон сөп диэн итинник диэн эппиттэрэ ону буоллаҕына биһиги обществолар инбэлииттэр обществолара утары барабыт буоллаҕа дии дьоммут эрэ дьарыктаах буоллуннар дьоммут дьонноро дьиэлэрэ уоттара оттон уонна олохторо хааччалыннын диэн холобура уонна тубустун диэн Аны холобура бу дробитер хааччахтаах киһи инбэлиитинэстэрэ группанан арахсар, маҥнайгы икки Нозологиянан эмиэ арахсар. Холобура хайдах ити үлэнэн хааччыллыыга көҥүл ханнык группаларга баарый, туом уларыы киирдэ дуу? Итиннэ буоллаҕына индивидуальная программа реабилитации уонна абилитация инвалида диэн баар. Хас биирдии билигин бу 2010 игин сыл кэнниттэн холобура ИПРАбыт уларыйдаҕа дии. Мин холобура 2000 сыллаахха холобура инбэлииккэ тахсарбар ИПР диэн этэ. Билигин буолла индивидуальная программа реабилитации и абилитации диэн. Ол аата буоллаҕына бу киһи холобура доруобуйатынан хааччахтаах киһи Хааччахтамматын курдук бу кини социокультурная реабилитацияны ааһыахтаах, социальная реабилитацияны ааһыахтаах, трудовой реабилитацияны ааһыахтаах. Онно культурнай өттүтүгэр былаана быйылгы эти уларыйыылар киирдилэр. Эти ИПРА-ҕа холобура Министерство спорта, Министерство культуры эмиэ киирэн биэрдэ. Итиннэ дьэ биһиги туох баар тэрилтэ барыта түмсэн бу киһи реабилитациятын ааһарыгар били күүс-көмө буолуохтаахпыт диэн. Онон буллаҕына барыта били туох межведомственнай били туох мунньахтар буолуохтара ити дьоннор холобура реабилитацияны абилитацияны ааһалларыгар биһи бары ити күүс-көмө буолуохтаахпыт аха сүбэлээн сүбэлэһинэн сүбэнэн оҥоруохтаахпыт. Ирина Васильевна уонна бу мин бу бэйэм тус холобурбуттан даҕаны уонна эмиэ бу чугас билэр дьонум олох кыһалҕалаах салааларын билигин ыйытан көрүөхпүн баҕарабын. Холобура, сытар ыарыһахтаах дьиэ кэргэттэр бааллар дии. Ону холобура үлэлиир, харчылаһар, хамнастаһар, били саастаах дьон үлэлиир буолаллар, бириэмэлэрин били тонтох диэххэ сөбүй. Наһаа ыктараллар эбит. Аны буллаана бу сытар ырыһах дьону көрөр дьон наһаа аҕыйах эбит. Ити өттүгэр туох эмит үлэ баар дуу эбэтэр барар дуу барбат дуу итинник кыһалҕалаах дьон кэлэллэр дуу кэлбэттэр дуу. Оттон ити сүрдээх ытык турар вопрос буоллаҕа дии. Холобура сытар ыарыһах көрүүтэ, истиитэ, таҥыннарыыта, аһатыыта, киирэригэр тахсарыгар холобура ыарахат бөҕөтө буолар буоллаҕа дии. Итиннэ буоллаҕына биһиэнэ судаарыстыбабыт эмиэ өйөөн хаччыларын эптэ. Бу 2025 сылтан хаччыларын эбии. Ити эмиэ биһиги обществобыт Эти буллаана ыарыһаҕы көрөр киһиэхэ. Көрөр киһиэхэ хаччы төлөнөр. Аны бу киһи буллаана холобура үлэлии сылдьаран бу киһини ыарыһах киһини көрөрүттэн сылтаан үлэтиттэн урайан хаалбыт игин буолуон сөп буолла. Онно эбии киниэхэ дохуот курдук көмө курдук. Уонна буоллаҕына холобурун ити киһи пенсиятыгар эмиэ эбиллэр. Холобура бу көрүллэ сытар киһи пенсиятыгар эмиэ эбиллэр диэн. Итинник эмиэ били судаарыстыбабыт өйөөн, убаан, хайаан биэрэр. Үбүлээн биэрэр. Инбэлиитинэһинэн бу пенсия страховой пенсияны кытта кырдьар сааска тахсан баран ылар пенсияттан кээмэйдэрэ төһө араастаһарый, олоххо-дьаһахха тиийинэллэр дуу? Ото биһиги били ыраах хоту дойдуга олорор дьоннор буоларбыт быһыытынан коммунальнайбыт даҕаны үрдүү турар, туох баар били продуктовай корзинабыт даҕаны үрдүү турар буоллаҕа дии. Ону билигин дьоннортон ыйытабын эһиги пенсияҕа тиийэр дуу диэн. То пенсиябыт эрэ тиийэр буоллаа дии уонна туох даҕаны били эбии дохуоттара игин суох буоллаа дии. Ону биһиэхэ холобура инбэлииттэр обществоларыгар бастакы группалаах инбэлииттэр кэлэннэр үлэҕэ киирэ сатыыллар. Ону биһиги оттон кинилэргэ утары бараммыт ылабыт. Миэхэ колясочниктар кэлэллэр, кинилэр үчүгэй бааты билигин үлэлии сылдьаллар. Ити били активно позициялаах киһи ханна даҕаны тостон охтон биэрбэт буоллаҕа дии. Холобурум буоллаҕына олох атаҕынан кыайан хаампат эрээри тренеринэн үлэлии сылдьар уоллаахпын. Онтукам хас күн аайы миэхэ Ирина Васильевна маны ыыттым, итини ыыттым диэн. Холобура, сытан даҕаны эрэ үлэлиэхтэрин сөп диэммин ити этэ сатыыбын сөп. Холобура, эн олоххо дьулуурдаах буоллаххын туохтан даҕаны иҥнибэккинэ. Эн холобура, дьонтон холобура тутулуктаныаххын баҕарбаккын. Уонна ити доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннор наһаа сүрдээх күүстээх санаалаахтар, хасыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтэр. Холобура, мин хасыр да туруохтаахпын турдум, бардым, гынным диэн. Итинник сүрдээх туох биһиги тэрилтэбит итинник дьоннору наһаа өйүүр уонна үөрэбит холобура дьон итинник дьоннортон. Обществоҕыт салаалара республика бары улуустарыгар баар дуо? 32 улууска барбыт. Хоту улуустары оттон ити Аллайыаха, Өлөөн игин диэби курдук улуустарга буланан общественных началах үлэлиир, хамнаһа уох үлэлиир дьоннор бааллар. Биһигини буланан бу бэйэбит министерствебит өйүүр буолан субсидия биэрэр. Субсидиянан холобура дьоннорбутун эмиэ хамнастаан олоробут. Туох баар тэрээһиннэрбит, ити күрэхтэрбит, фестиваллэрбит, конкурстарбыт иһин барытаттан улуустар салаалара сүрдээҕин биһиэхэ күүс-көмө буолаллар буоллаа дии. Республикатааттан күрэхтэрбит, ити фестиваллэрбит, конкурстарбыт буоллааны манна куоракка оҥоро сатыыбыт. Онтон ити улуустар иккардыларынааҕы бэстибээл диэн культурно-спортивный фестиваль диэннээхпит ити кэбит буоллаана хүббэттэн тахсаһыл буолла хүббэ хэттис сылын ытыллар онно холобура атын-атын улуустарга хайыыбыт муниципалитеттар итиннэ эмиэ үрдээҕин көрөннөр сөҕөннөр бу дьоннор доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннор маннык буолаллар эбит ту маннык күрэхтэһэллэр эбит ту айбыын биһиги доруобай дьоннор итиннэ олох охтон түһэн бараммыт сытыахпыт этэ эһиги буоллааны үс түүннээх күнү быһа чикаччы сылдьаҥҥыт күрэхтэһэ онтон аны дискотекалыгыт диэн наһаа сүрдээн сөҕөллөр. Иннигинэ муниципалитеттарга ити күрэхтэрбитин, фестивалларбытын иин ыытарбыт сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Онон түгэнинэн туһан муниципалитеттарбар эмиэ махталбын тиэрдэбин. Аны ити инклюзивный эйгэ үөрэхтээһин диэн бу киэҥник тарҕаммыта дии Россия үрдүнэн биһиэхэ даҕаны оттон Саха сиригэр биир бастакынан эмиэ саҕалаабыппыт. Ити чааһыгар үлэбит хайдаҕый, ситиһиибит хайдаҕый? Ото инклюзивное образование диэн биһиги СУФУ-бутугар Пантелеймон Егоров диэн үрдээх новатор туох улахан киһи киһилээхпит. Ити киһи миэхэ холобура учууталым курдук буолар буоллаа дии. Инклюзивное образование бу саха иһигэр олох олох инники буолуохтаах диэн. Онтон мин бэйэм туспунан этэр буоллахпына биһиэхэ биһи үһээ бүлүүгэ үлэлиир дьоммут инклюзивное образование диэни аан бастакынан республикаҕа киллэрэммит дошкольнай били дьыссаат хаастаах инбэлиит оҕолору бастаан икки оҕону киллэрбиппит, онтон түөрт оҕо буолбута, онтон билигин улаатан-улаатан дьэ республика үрдүнэн барытынан сылдьаллар дьэ оҕолор. Ол оҕолорбут билигин улаатаннар, бэйэлэрэ били уже бигэ тирэхтээх, активнай позициялаах. Онон инклюзия буоллаҕына биһиэхэ уопсастыбатыгар киирэрэ сүрдээх сүрдээх туһалаах эбит дии саныыбыт сөп. Онтон үөрэххэ киирээһиҥҥэ буоллаҕына орто анал үөрэххэ холобура урукку сылларга аҕыйах уон иһинэн иин оҕо үөрэнэр эбит буоллаҕына билигин 110 оҕо үөрэнэ сылдьар. Ити холобура биһиэхэ эмиэ сүрдээх улахан туох буолла көрдөрүү буоллаҕа дии. Уонна былырыын 2024 сыллаахха Дудкин аатынан Хибээс уонна информационнай технология колледжын кытта үчүгэй баҕайы эссе конкурсун ыыппыппыт. Онно сүүрбэ сэттэ оҕо кыттыбыта. Итиннэ 11 улуустан кыттаннар орто анал үөрэх устудьуоннара кыттаннар уонна выпускниктара кыттаннар бу инклюзивнай үөрэхтээһин мин харахпынан диэн ааттааммыт ыттарбыппыт онно ыыппыппыт онно наһаа да үчүгэй били баҕа санаалаахтар эбит оҕолор доруобуйатынан хааччахтаах оҕо дии санаабаккын уонна инникитин дьэ бу маннык гыныахха баар эбит бу маны киллэриэххэ баар эбит диэн бэйэлэрэ били көрүүлэрин онон буллаана дьэ инклюзивное образование уонна трудоустройство диэн баар билигин ити инникилээх дии саныыбын биһи республикабытыгар ити киирбитэ син балайда буоллаҕа дии уже бэйэбит туох эрэ маннык түмүк таһаарыахпытын сөп дии саныыбын Аны бу куоракка, уулуссаҕа, общественнай пространстволарга, түһүлгэлэргэ мэһэйэ суох эйгэ хайдах олохтоноруй? Ити пандустар да буоллун, холобура саҥарар светофордар да буоллуннар да, пешеходный переходтар, холобура. Ити чааһыгар таһыммыт хайдаҕай биһиэнэ? Атын регионнары да кытта тэҥнээн көрүөххэ сөп. Оттон биһиэхэ олох намыһах диэбэккин. Үлэ бара турар. Үлэ барар. Ити куораппыт холобура киин өттө үрдээх үчүгэйдик оҥоһулунна. Итинник оттон оҥоһуллан бара туруо буоллаа дии. Куһаан да куһаан диэтэххинэ эмиэ дьон үлэтин ылаҥҥын сабан кэбиһэр буоллаан дии. Оттон биһиги эмиэ үлэлэһэ сатыыбыт. Итиннэ буоллаана мониторун ыытабыт. Холобура былырыын ити Били штаб общественной поддержки диэн баар дии, ол ону кытта олору кытта общественность буоламмыт ити паркалары оҕолор били сынньанар игровой площадкаларын, водоемнары көрбүппүт уонна буоллаҕына ол иннигэр кафелары игин көрбүппүт сөп. Хомойуох иһин сорох били урбаанньыттар били пандустары наһаа үрдүк гынан оҥороллор. Холобура, биһигини кытта экспердары кытта сүбэлэһэн бу маннык буолуохта санпинынан барар буоллаа дии барыта требованиенан барар. Уол ону биһигини кытта холобура кэлэннэр үлэлээннэр, биһигини кытта сөбүлэҥ түһэрсэннэр, ыйытаннар, холобура хайдах буолуохтааҕын диэн этэллэрэ эбитэ буоллар, итинник сыыһа тахсыа суоҕа этэ. Холобура, хаччыны таах халлааҥҥа ылан матайдаан кэбиһэр курдук буолар буоллаа дии. Онон буллаан инбэлииттэр обществоларын кытта кинилэр үлэлэһиэхтээхтэр. Урбаанньыттарга эмиэ диэммит ааспыкка эппиппит. Холобура, доступность ханна баҕарар баар буолуохтаах. Ити кинотеатр буолун, аптека буолун. Аптекаларга эмиэ этэр буоллахха, доступность холобура аҕыйах аптека баар. Ити эмиэ туох буоллаҕа эмиэ көмчүлэһэн курдук болар буолла. Уонна биһи дьоннорбут киинэҕэ дьылар наһаа сөбүлүүллэр, концерттарга дьылларын эмиэ наһаа сөбүлүүллэр. Онно эмиэ туох баара барыта холобура бу доруобуйанан хааччахтаах киһи туох даҕаны мэһэйэ суох киириэхтээх, тахсыахтаах, көрүөхтээх, истиэхтээх диэн. Уонна холобура бу бэйэн бу эйгэҕэ эксперт буоларын быһыытынан бу аныгы кэмҥэ, бүгүҥҥү күҥҥэ доруобуйатынан хааччахтаах киһи бырааба өссө ханнык хайысхаҕа күөмчүлэнэрий? Мин саныахпар ити бу наһаа аһары күөмчүлэммэт буолла. Бу уонча сыл буолла буоллаҕа дии. Холобура биһиги обществобыт холобура бүтүн Россиятааҕы инбэлииттэр обществолара стратегическай сыалы уонна бу биһиги үлэбит хайысхатын 2003 сылгарлы туруорбута. Онно буоллаҕына биһиги активность, полезность, равенство возможностей диэн нууччалыыта. Онно итинник курдук сыаллаах, соруктаах, холобура биһиги дьоннорбут активнай буолуохтаахтар. Бу биһиги обществоҕа туһалаах буолуохтаахтар уонна тэҥ бырааптаахтык дьоҥҥо бэйэтин санаатын этэр, бэйэтин быраабын көмүскэнэр буолуохтаах диэн оттон итинник программалары хуруйаммыт үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Дьоммут мин ханыахпар билигин сүрдээҕин активнай буоллулар. Туохха барытыгар кытталлар. Политика буоллун, ырыа-тойук буоллун, спорт буоллун, спортивнай ити күрэхтэһиилэр спартакиада буолар дии. Итиннэ бараҥҥын холобурайан дьонуҥу ити дьоннору көрдөххүнэ бэйэн олох мотивацияланаҕа мин даҕаны кыайар эбиппинэ мин даҕаны кыайыахтаахпын буоллаҕа дии даже бу илиитэ атаҕа суох киһи итинник буолар буоллаҕына мин хайдах тоҕо кыайыахтаахпын уонна кыраттан ытыы дьымыахха наада хайыа дьымыахха наада диэн ити дьоннортон холобура мин мотивациялабын уонна наһаа үөрэбин кинилэр холобура кыайыыларын миэхэ кэлэн кэпсээтэхтэринэ хайатахтарына онон билигин көмчүлээһин наһаа аһара суох дии саныыбын. Ирина Васильевна уонна бу аныгы технология үйэтигэр саҥаттан саҥа дьэ туох эрэ саҥа оттон туох диэххэ сөбүй куйаар ситимин кытта ситимнээх араас бу технологиялар киирэллэр дии. Онон ханныгы холобура ааттыаххын сөбүй? Урут суох этэ билигин баар бу доруобуйатынан хааччахтаах киһи олоҕун судургутар холобура. Биһиэхэ билигин ото хибээс цифровизация диэн баар дии. Эн холобура дьиэн иһиттэн тахсыбакка эрэ туох бааргын баатын быһааран кэбиһэҕин. Госуслуга киирдин, баартын быһааран кэбиһэҕин. Төлөпүөнүнэн үлэлиэххин сөп, туох баарын баартын быһааран кэбиһиэххин сөп. Мин холобура үлэбэр кэлбэккэбин эрэ төлөпүөнү үлэлиэхпин сөп төһө баҕарар. Дьоннорбун эмиэ этэбин, эһиги төлөпүөнүнэн дьоннору кытта кэпсэтэҥҥит туох баар дьыалаҕытын баартын быһаарыҥ. Ити түлүпүөҥҥэ наһаа махтанабын. Памятник туруоруохха наада эбит диибит. Түлүпүөнү айбыт киһиэхэ. Ону дьоҥҥо этэбин телевизоры көрөн сытымаҥ, бэйэҕитин бэйэҕит сайыннарар буоллаххытына бу түлүпүөҥҥэ холобура кинигэлэр бааллар. Кинигэлэри ааҕын, били кастинг туох диэн этэй? Подкаст. Подкасттар бааллар истиҥ диэн. Оны бэйэҕитин сайыннарыаххытын баҕарар буоллаххытына дьону кытта элбэхтик алтыһын диэн. Дьон оттон киһи хаамай били туга буоллаа дии. Киһини кытта киһи кэпсэттэҕин элбэҕин аһаа билэҕин дии. Онон алтыһан иһин Билсиһэн иһиҥ диэммин ити наар ыҥырабын. Уонна дьоннорго били кэпсэтиэххэ наада. Түлүпүөнүн эрэ буолбакка оттон били алтыһан, баран сынньанан, хайаан, айаннаан, күрэхтэһэн диэбит курдук. Онон сүбэлиибин. Ирина Васильевна эн салайааччы быһыытынан туох эрэ санаалааххыный? Киһи син биир туора сыалы-соругу туруорар дии, онно ону ситиһиэн баҕарар. Наһаа улахан баҕа аналаахпын бу биһиги Сахабыт сирин сиригэр Центр кластерного развития инвалидов диэни туттарыахпытын наһаа баҕарабын. Ити баҕа санаам отой бу манна сылдьар уонна харахпар көрөбүн. Харахпар көрөбүн элбэх баҕайы эдэр ыччат кэлэн би ол центрга үөрэнээт ити туохха труда баар дьи центр квартал труда квартал труда кластерный центр баар ол оннук курдук биһиэхэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммутугар баара эбитэ буоллар туттарарбыт эбитэ буоллар диэн наһаа баҕатыйабын уонна итиннэ холобура биһиги проекпытын бырабыыталыстыба игин барыта билэр Георгий Михайлович олох наһаа үчүгэй проектааххыт диэн хайҕаабыт онон ити олоххо киириэн баҕарабын итиннэ буоллаҕына ити киин киирдэҕинэ биһиги оҕолорбут итиннэ үрдүттэн үөрэниэхтэрэ, үлэлиэхтэрэ уонна бэйэлэрин идиэйэлэрин олоххо киллэриэхтэрэ этэ диэммин наһаа баҕатыйабын. Онон ити баҕа санаам туолара буоллар диэн. Арина Васильевна бу кэскиллээх баҕа санаан туолуон баҕарабын. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон уопсастыбата баар буолан бу хайысхаҕа үлэ даҕаны уонна кыһалҕа даҕаны сүрүннэнэр. Онон бу туһааннаах үлэ түмүктээх буоларыгар хас биирдиибит кылааттаах буолара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Этэҥҥэ буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.